Proovime uuesti. Tavaline metsasõit. Tavaline metsasõit. Aeglasel kiirusel. Või midagi sellist. Alati on hea masin sisse lülitada, kui sõitma hakkad, siis töötab paremini. Sellised mõnused metsarajad. On vist mõeldud ultrale ja X-ile. Millega korda võime ka? Kolm. Arvan, mis seal? Need on huvitavad. Huvitavad. Need on vist juppen. Niimoodi mäest alla. Liivamägi. Tead, lähme mööda seda teed hoopis. Natuke pidi jalaga kaasa heitama. Mida seal teha? Aga ülesse saab. Nüüd nii. Probleemi tohiks olla. Kui kergem olen, siis kindlasti jääb üles ka. Juh, oi niimoodi, mis seal on. Selline pikk liiva teha. Käe kukub. Kuulete või? Vau. Jumal äge. Siin on mäkke tahaks saada. Lähme sealt poolt. Oh, näeme. See mäng on meile paljus. Jaa, pitti päris. Lähme natuke näitame kaasa. Ja siis lähme uustama sinna peale. Jalad liiga tõiks juba. Äkki see peal. Kolm on vähegi. Kaks tundi. Kaamera läheb siigi viltu vähema. Ja seal ees. See on sport, ma ütleksin. Mõnu sport. Imeline koht, kus oma tuvalduseni proovida. Fantastiliselt. Siin on mägi. Ma näitan teile, vaadake. Ma näitan, kui nägu sõitsin suuskudega siit alla. Jaa. Kallid tuvaldron ultrasõbrad. Tulge arku mägedesse. Tehke proovi. Yeah.
käib. Nii, see on või. Spordi maha võtta saab rahulikult kulgeda. Näete. Siin on. Tõin trenni vähe. Tõstame jalga või midagi ilusat.